Despois de 4 meses de competición, Natalia Romero, Erika González e Emilia Rodríguez conseguiron clasificarse para a final do Young Business Talents, un simulador de empresas no que as protagonistas tiveron que demostrar a súa boa xestión empresarial. Bueno, es un juego virtual en el que tienes que dirigir y distribuir, o sea, dirigir una empresa y a partir de ahí distribuir una serie de productos, que en este caso es yogur y leche. Trata en decidir los precios, en qué mercado vendes, cuánta publicidad quieres hacer, en qué sitio, televisión, radio. Y en cada simulación compiten 5 equipos. Y sí que depende de tu posición consigues más puntos o menos. Y eso, los puntos después se suman para la clasificación final para poder ir a Madrid o no. O nome do seu equipo é Fortnite Girls e comenzaron neste campeonato por un traballo de clase de economía. Porque al principio del curso, en la asignatura de Economía, el profe nos lo propuso, ya que al principio, por apuntarnos, nos añadía créditos a la nota, pero después no era obligatorio seguir con el juego, pero vimos que nos estaba gustando y tal, entonces pues seguimos, pero primeramente nos inscribimos por el profe. Fortnite por el famoso juego que está tan de moda ahora, y Girls porque las tres integrantes somos chicas. Tras clasificarse, agora viaxarán a Madrid xunto con outros 99 conxuntos. Na primeira rolda terán que superar un grupo formado por 5 equipos. Pues vamos el 4 de abril, que es un jueves. Y nos quedamos allí 3 días, si no me equivoco. Y tenemos, o sea, vamos a competir el viernes en un pabellón. Creo que va a ser bastante complicado, porque ya tuvimos suerte aquí en Pontevedra en clasificarnos y durante toda España. Yo pienso que hay equipos muy buenos, entonces será un pouco complicado, sí. A pesar da dificultade, as Fortnite Girls van con moitas ganas de facer un bo papel e tentar superar o mellor posto que recordan do IES Monte da Vila, unha oitava posición. Fortnite. Girls, girls, girls.